Прайсціся па паверхні Юпітара, адчуць сябе сапраўдным касмічным падарожнікам – такія унікальныя магчымасці адкрывае наведвальнікам «Космодрайв». Выставка «Космодрайв» – это космический парк аттракционов для всей семьи. Здесь можно пройти в научно-развлекательной форме подготовку космонавта, преодолеть гравитацию, отправить послание на другие планеты. Прайсці трэніроўку астранаўта, выканаць шэраг касмічных квестаў, здзейсніць палёт на знішчальніку, задаць пытанні касманаўтам, апынуцца на міжнароднай касмічнай станцыі, вырабіць свой скафандр, адчуць узлёт касмічнага карабля, пабываць у планетарыі, даведацца пра сваю вагу на розных планетах і шмат іншага. Зрабіць космас не толькі бліжэй, але і ўсім зразумелым. Вось асноўная задача выставы. Так как наш основной девиз – это обучать, развлекая, то, соответственно, ребята и взрослые смогут получить информацию о космосе либо о каких-то новинках в технической сфере и, соответственно, попробовать, да, то есть чем-то поуправлять, походить, покататься, то есть соединить и интересную информацию и, соответственно, как-то себя развлечь. Больше всего мне запомнилась карусель, которая подготавливает меня к полету, если это так можно сказать. На ней тебя крутят очень сильно, и ты испытываешь себя на выносливость. «Космодрайв» пакарае сэрцы не толькі дзяцей, але і іх бацькоў. Здесь есть экспонат, который демонстрирует запуск космонавтов в космос. Ты лежишь в кресле космонавта и можешь посмотреть видео, ну, собственно, сделанное, естественно, на компьютере, не снято в реале, но показывает, как ты будто ты лежишь в капсуле, и ты видишь, как ты летишь в космос. Вот это, наверное, самое веселое. В целом интересно, потому что узнаешь больше о быте космонавтов, об устройстве Вселенной. Интересные даже интерактивные тесты, где вспоминаешь то, что когда-то учил в школе. Очень интересно, ребенку познавательно. Много нового узнали познавательного. Ребята, девчонки очень много интересного рассказывают. Адчуць сябе Гагарыным, пазнаёміцца бліжэй з зоркамі, касмічным жыццём можна да 9 снежня ў Брэсце у памяшканні гандлёвага цэнтра «Астор-Вест». Ганна Буйкевіч, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».